Jangan suka ribut di sini. Lu bukan lu saya dipoyokin sama dia. Udah aja kalau ribut di rumah aja, Ge. Dah. Memang apa saya dia? Ribut di rumah aja, jangan sini. Ini saya suruh kemari suruh ngapain sih, ah? Begini, Nen. Sesuai janji saya mau kemari, maksudnya tolong bantu saya nih sama Pak RT. Ngapain? Cari si Mamat di mana adanya. Situ kan soal lagu-lagu dangdut apa? Nah. Kembar sering masuk. Mamat mana? Mamat pendek. Mamat Neo. Mamat Neo. Bagaimana caranya? Sudah menghasilkan orang itu. Jelas dong. Udah orangnya cakep, tapi ingat, kalau itu perempuan datang kemari, jangan satu pun yang berani nyolek atau berani ngomong gak sopan. Emang? Perempuan mahal loh. Perempuan mahal? Anak orang kaya. Ya, makanya di dia. Pokoknya dia datang kaget gitu pasti. Karena kecantikannya. Pahanya aja mulusnya kayak apa. Wah, ini menjanji nih, jangan ada yang suka niat demen atau bercanda. Jangan, dia sama orang itu. Jangan dah. Wah. Karena bukan timbalan kita gitu kira-kira. Dia janji sih 11:30 sama saya, mungkin. Ya, mungkin ada halangan. Jalannya macet. Ah, permisi. Halo. Halo. Halo Bang Mali. Halo. Ada apa? Enggak. Ini apa nih? Hah? Ini bukan manusia. Apa? Jangkar apa? Ujung. Bagian orang. Nancy. Halo. Siapa? Nancy. Bukan Nancy. Siapa? Badak laut. Tua, gua cium tetanus. Tak oo ya. Gimana Bang janjinya? Ada repot. Duduk ses. Ada juga orang-orang mah ini apa dari sabuk, apa dari apa ini lantai apa? Saya datang ke sini sesuai undangan Bang Mali. Gimana Bang? Nen. Pahit, tanya pahit. Gak ada susu apa? Hah? Susu. Ada air beras mau. Ini anak orang kaya nih. Iya. Bapaknya orang Jerman. Cubit-cubitan, oi. Cubit-cubitan. Senggol-senggolan, oi. Senggol-senggolan. Aku tak mau kalau aku di madu. Aku Mertua gua nafsu. Ini bukan penyanyi, Pak. Badut. Nancy. Ya. Saya mohon maaf dengan tinggal. Oh, nggak apa-apa. Oke. Biasa. Coba. Dia bulu, bulu kakinya rusak. Ini berasa nih, pemain bola kali ya. Ini bulu kaki apa sarang semut? Biar aja, Nen. Kuat iman, Nen. Memang teman-teman saya tuh suka bercanda. Capek. Ah, bercanda apa lah, benci nih. Gua graut nih, gua graut. Nen, ya, jawab dengan jujur. Coba di antara orang dua ini, kira-kira siapa yang nanti demen? Lah, enggak ada. Kalau saya pahit, enggak. Bang. Bang Bodong. Namanya Bang Bodong kan? Ini penyanyi. Penyanyi apa tinju? Jangan. Jangan suka bikin kecewa anak orang kaya. Bapaknya punya kapal nih, Bang. Jangan kan kapal, helikopter aja punya. Lu punya. Orang lain ya. Bapak kalau bisa nikah sama dia, ya kan? Untuk rugi bapak. Bisa begitu. Nancy, Ya. kira-kira di antara dua ya sama yang mana? Enggak, Yang cocok, yang cocok aja. Jawab saya tikain. Lu aduh anak. Kayaknya sih enakan yang Kalau kemana? Nen, ya. Ya, lepas. Ya mau biar gua begini, Bang. Lepasin begini. Sopan dong, sopan. Ini udah dari salon nih, tau nggak? Hancur dah. Dahlan bisa marah-marah ntar dah. Orang rambutnya bagus-bagus juga. Dasar orang. Nah, dapat mainan pada. Ai, Nah, ini Pak RT saya. ai, nggak kuat. Kumis. Kumisnya. Kalau ngongkong. Ngongkong tuh. Lah nggak kuat ngapa dia ini? Ini, Bang Mali. dong. Kenapa? Ini yang tiap hari lu omongin ini. Iya. Bang Kalau Mali. mainannya kasar. Mainan apa, Pak RT? Hebat juga bodong. Ya habis saya merasa korban perasaan PRT mertua saya segini tuanya kayaknya cita-cita untuk kawin lagi ada. Daripada orang lain kan mending sama ini kita jodohin. Kagak kali. Amin dia Bang. Hai, gua. Jangan bikin malu. Ya udah, kemana dulu ketemu sama gua. Habis? Nah, akunya udah bunting. Ya. Wah, belum bunting. Bang Mali. Ayah saya. Saya maunya sama yang ini aja. Ini. Ya kalau kira-kiranya tahan budeknya sih nggak apa-apa. Mau, Pak RT. Milih lagi. Demen sama Pak RT dia. Hah? Demen. Mengapa? Demen dia sama Pak RT. Siapa? Buset. Iya demen sama Pak RT. Oh, Jangan suka ribut di sini. Lu bukan dulu saya dipoyokin sama dia. Udah aja kalau ribut di rumah aja, Ge. Dah. Memang apa saya dia? Ribut di rumah aja jangan sini. Ini saya suruh kemari suruh ngapain sih? Ah? Begini Nen, sesuai janji saya mau kemari, maksudnya tolong bantu saya nih sama Pak RT. Ngapain? Cari si Mamat di mana adanya. Situ kan soal lagu-lagu dangdut apa? Nah. Kembar sering masuk. Mamat mana? Mamat pendek, Mat Neo. Mamat Neo. Oh, anaknya Bu Eti. Heeh. Ngapa emangnya? Nih, kasih fotonya tadi. Eh, lu udah tahu nggak temen lu meninggal? Siapa ya? Sintong. Siapa? Sintong. Sintong mancing, tukang keriting gua, yang pun meninggal udah. Ini RT belum tahu nih. Ini namanya Nancy. Enggak, temen dia Sintong. Kalau dia Nancy, temannya Linda Sintong mah tukang tape. Asal. Nih nih, Pak RT potretnya berapa nih? Potretnya si Kasih tahu deh. Mamat nih. Batas Mamat. Tolong tuh. Nah, Nah, nih si Mamat nih lu cari, bantu Nih, ya. yang Tolong. dicari nih. Terus kalau udah ketemu suruh apain? bawa ke kelurahan. Siapanya? Mamatnya. Ke bawah kemari. Terus? Ya nanti gede-gede kasih imbalan lo. Ngapain? Gue ceburin. Ya duit. Nyarinya kemana? Sono, ke Amerika. Sama dia sendiri apa sama bodong berdua dia? Enggak mau Sama dia, sama dia. Ayam dia mau. Bang, Begini bodong. Dia bisa diantar. Jangan dia dandan begitu. Lah, lu juga dandan begitu juga. sama jadinya. Iya, ini mau gua ini kan kita supaya hasilnya orang. Biar nanti diatur. Masuk pendamping dia, Baba. Lah kok pendamping, gua mengikut aja kan iseng sama dia. Kagak. Bukan gue so ngatur nih. Iya, Pak. Mau dia doang sama kita. Bener. Dandan supaya nemenin dia cari ketemu buang Tapi masa dia pakai baju hansip kalau nemenin saya percuma dong. Tuh, Wah, benar. Dandan dia jadi apa? Mau dong saya duit mah. dandan gitu. Ya, dandan gitu. Aman lagi. Tuh, oke. Asik, ada temennya. Enggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ini kan kita demi keamanan. Kan ini bagus. Bagus. Iya. Orang-orang setuju semua. Setuju. Setuju nggak? Ayo sini. Jadi